Verse 1. Ahaz sieha verse 1. Chatawhcha East sieha East 1. Chatawhcha ma pituti Ahaz sieha East 2. Tahmâ he sieha South 1. Sieha South 1. A châchhiena he Tuipa Mandal. A châchhiena he Tuipa Mandal. Ama la he candidate. J.H. Passai, Siaha Mandal, Lawmzuala Chinza, IT and Media Cell, kei eima bie liata he kha kha eima pazi nawpa ta a châ aw tahpa eima pahno sa. A tam hma an lo lut tawh a, kan ex-MLA zahawm tak Pu Dr. K.B. Chhuah leh a team te program hmanna tur hmun panin an lo lut ṭan a ni. Mipuite Zomi zy, eima zana ta eima pasôhna pahmôsa châta, eima zydua ta vaw tua sila. Pao biepa hlâna hneituh awpa na zy ngiachhiepa ta a hnia la a khu la, Pinô Aneli, VB Râhei, Pinô Pi Pari, J.H. Pasai, Lawmzuala Chinza. A sequence awpa Pinô Aneli ta hnia chhi aw ta, Pupa Kechhuapei, EM LAD ta pachi aw ta, BJYM, VB Râhei, Mahila, Pinô Pi Pari, ST Morcha, J.H. Pasai, Mandal Siaha, Lawmzuala Chinza, ITM Manager, Satlia L. Vâpi ta thi nata, zy khata, kha thei ma pachi nawpa ta a châ aw. Vaw tlô ha ta, zawpi zydua ta a vaw duah chi la. Hmosai biepa hlâna eima hnei lymâ awpa châ. Siaha District BJP tawhta Pinô Aneli, BJYM tawhta MADC vypa ta Pupa Kechhuapei, EM LAD châta, ano vaw pazi heih awpa ta, Satlia VB Râhei, BJYM, ano pazi heih awpa ta, Mahila Morcha Pinô Pi Pari, ahypa liata ST Morcha tawhta Pupa J.H. Pasai. He khai tawhta Siaha Mandal vypa ta Pupa Lawmzuala Chinza nata a chhâ nawpa ta, ITM Media Cell tawhta Satlia L. Vâpi Thlathi. Zawpi a vaw tei sila. Zawpi a vaw tei sila. Eima nô sôpa, eima nôpa na, Mara pazy Paw tahpa ta eima thai kawpa cha, MNF sawhkhâ ta, thaileina sâkha nata hnei vei tahpa pahno thlâna chôta, hmia mona sâkha nata hnei leipa ta, maniah papâpa ta, Mara parâh palôh a pasa ngaita kaw. Tari 26 October 2021 khata, Pupa John Parla, Minority Affairs Minister ta, BJP liata aly pangiana maniah a hneipa ta, a hnohta Mara pa zawpi zydua pi ta, hnabeiseihna sâh ngaita kawpa hnei pi ta, he Mara râh he na hnohta a y ngâ thlâh ha na tahpa kha maniah na pahnopa awpa ta, eima ex-MLA za chhi kawpa, Pupa Dr. K. Beichhua hnohta eima haw, atahmâ cha program hawhta thlai tata sie ma pi ta, a pahy la hra maniah sapa awpa ta, Pupa John Beizachi Phuta eima vaw ro sa, aly nawpa ta, vaw kaw ta vaw chawai sila, Pupa John Beizachi Phuta hla sana hnei awpa ta, daihti eima pie awpa ma. ta na hawhta alyna bie eima reih hmeiseih. Nolyno vaw chhi heih aw ta, nôpo nota baotuhpa a hnia thlâh hapa, kyhpachâtuhpa na zawpi, Mara zawpi na hnei, na kiah lia kha eima y ngâ thlâh haw na tahpa kha, atanoh ta khichhai eima dyhpa, Puhpa Dr. K. Beichhua, ex-MLA hawhta, Puhpa John message a châpa ta ei pahno, eima program hawhta sie pi ta, he daihti zy maniah pavaosa awpa, devotion maniah hmâpa awpa ta, Reverend B. Beilua atahmâ vaw hlao tua aw. Atanoh BJP Party, Siaha District, Mizoram, induction program liata a pahno zydua nata, atanoh BJP Party, Siaha District Headquarters nôpaw zy nata, he daihti sôh ngaita kawpa liata devotion hmâ awpa ta, na khakheituhpa no, zila nata, ex-MLA nata, a team zy nata, he zawpi, he bazar khôtho lâ tawhta, a su tawhta, eima program a pahno zydua, eima Beipa Zisu Krista moh ta alyna bie ei cha hlâ. Abeipa Zisu kha tawhta vaw reih ta, cha Abeipa vaw reih cha minute 2, point 2 ta vaw pakaw sala, chatawhcha thlahchhâna vaw hnei cha. Hlazy bu 37-na, tlâ 3-na nata tlâ 5 ta vaw reih. Abeipa cha ngâ la, hmo patao teh. He râh liana heta ei la ngâchhihna zie teh. Molezy awpa cha Abeipa liata pahnie la, ano ngâ la, ano ta taophai aw. Abeipa ta bie pathaihpa reih cha eima zydua châta a ngiachhiena byhnâ maniah bai châ mawh sy. Vaw amen pathi tu, a parao vei. Abeipa ta bie pathaihpa reih cha eima zydua châta a ngiachhiena byhnâ a thi ta maniah bai châ mawh sy. Amen. Châ lei kaw. Atanoh he chakaotuhpa ei châna tawhta, Zisu Krista châta point 2 ta, atanoh ei vaw campaign khei kha kaw hrapa cha, he he châta, atanoh he su lia vy zydua nata, Mara râh awnano zawpi, manô zydua chôta, he atanoh ta, bie miano ta ei reih awpa he, nama palôhru liata, di, nama vaw khô chyu awpa ta, nama vaw pachâ pazi via awpa ta, Abeipa moh ta ei cha haw ei. A sâkhana liata, eima râh awnano zy pi heta, eima Krizyhna hro liata, politics he eima ngiakhei awpa châ vei. Eima zyhna hro lia heta, politics eima ngiakhei awpa châ leipa ta, eima ngiakhei awpa cha, eima zyhna Zisu Krista hro eima ngiapâna hro ta ngaita kawpa, adona hmeiseihpa, ngâchhihna hmeiseihpa, râh kyhpachâna hro, ryurina nohpa, he zy he, atanoh he su liata vy zydua ta, eima politics hro liata eima ngiakhei aw ta pi, ei cha tah kha kaw ei. A châna liata ei cha reih kha kaw cha, khazia ma eima râh he a tlâ vei. Khazia ma eima râh he a tlâ vei. MLA zy, MDC zy, pastor zy, awnanopa chakaotuh zy, sawhkhâ raihiapa zy, officer zydua pi heta, corruption tawhta eima pathaih khai khiahta la, Eima râh he Abeipa ta miah patlâh. Cha cha tanoh liata vaw reih kha ngaita kaw cha. Cha dei chhao châ vei. Eima chhiena hra, eima thlahchhâna hrozie, eima bie reina hrozie, Khazohpa eima chhiena hro, a chhiena hro rairai he, politics adyuhna su liata a khei khai sila. Cha dei châ lei ta, eima râh heta he November dâh 7, 2023 liata atlyna tanoh la vaw phuah ei ta. He atlyna liata eima politics siekheina cha, corruption adyuhna châ mawh sy. Eima râh politics heta corruption he tiah mawh sy, pahnie mawh sy. He vâ heta eima râh tlâ vei. He corruption vâ heta eima râh tlâ vei. Corruption heta Mara râh heta dyuh tha mawh sy. Tahpa heta na, ei vaw reih kha ngaita kaw cha. Mara râh zawpizy heta adyuhna zua su. Mara râh zawpizy heta MLA election liana heta adyuhna he zua châ su vei. Chatawhcha Abei Khazohpa ta eima râh miah patlâh. Thlahchhâ su vei. Abeipa eima Paw chanô chai, tanoh he eima châ lei ngaita kaw na. Nasei machâ tawhta kei bei chhuah cha, Abeipa, NGO liazy ta, MTP Headquarters President Trump ngâ, Mara thyutliazy chakao ta miah vaw pie chi ta. Chakhô lâ liata chi leuzy dei chi aw ta thana su liata, thie awzy nâma ta miah vaw pie heih chi ta. Abeipa, nâma ta cha châ daih ta lei chi ta. Râh chakaona a thu viau lâ liata politics liata, Abeipa, nâma ta aw heih chi ta. Chatanachata MLA term no tlai râh chakaona vaw hria ta. Cha hria chhôh chata raihriazy a pha ta pi ta, Mara zawpi ta aly pi ta, râh masiana ano tawhta thata hmô pi ta, eima râh hmiazie so thata anano, anodeikua cha khâpa vâ ama châ tahpa ngâ pi. Chatanachata tahmâ ta term 50 he cha, Abeipa, ama minister châ tawhzy ta pabâ ta vaw y ta. Chatanachata a party parao tawhta râh chakaonazy hria thai kaw lei aw ta vaw châ ha vâta, thla 2 thla 3 daihti liata khata, thata ano lia so ta, a pathipalôhruzy pachu patlai ta y ta. Chatanachata râh chakao heih awpa kha ha vâ chata, MLA chânazy kha, tari 6 nota a pabâ ta vaw y ta. Chatanachata tanoh liana heta, Abeipa, ano cha he Mara râh masi via nawpa, he MADC tawhta keima chakâ via thei nawpa, ano ta pathipalôh pi ta, thata vaw patuah palua awpa cha, BJP party tawhta heta, bâna supi India a py ta, Mara râh châta masi viana châ thei awpa ta pachâ ta, BJP lâ liata, Aizawl liata, tari 6 no liana khata Central tawhta lypi liata vaw châ haw. Chatanachata tanoh Aizawl tawhta, nâma ta nâma ta team zy, siapa pangai ta vaw sie liata, a pipasi theina tawhta zy ku ta tlô ta chhôhkha ei chi ta, tlâpa ngaita kaw ta, eina khihpi siaha, ano nata, motor hutuzy nata, a viasazy, a dyuhtuzy chôta na vaw ngiah khei. Moleina ngaita kaw. Atahmâ he induction program zy hmâ ngâ hai pi ta, tanoh he su liata, Siaha BJP district headquarter su liata pizy ta vaw châ aw. Ngiachhie ngaita kaw ta induction program a hmâ awzy nata, atanoh he su liata program nano nanopa hmâ hmâ awzy, machâ tawhta kei bei chhuah so ta, bie reina vaw hnei awzy, short speech a vaw hmâ awzy, program zy he, tanoh ta eima hmâ awpa he, nâma rônahna vaw châ sala, nâma ta eima ta miah vaw rônah la. He tawhta, Abeipa, politics adyuhna su lâta, Âmo sie awnazy chhao, nâma ta hmô ta ei pai la. He ta kô, liata election he, eima râh party nano zy liata a pachhi pahru kaw na ma, Buabâna nôpo chârôh 12 zy, ei tlô vaw ri pasai lei la. Election pathaihpa nata, election paphapa a vaw châ thei nawpa ta, nâma ta hmia lâ daihti chhao, ano ta a viasa zy, na chhihtha lymâ aw pi ta, ama zydua châta tlai vaw châ. Eima program zy via pathaokhei chi ta, a châ taih miana vaw chhi aw ta, cha zydua cha Sawpa Zisu Krista moh sia cha eima tei ma châ hia. Amen. Châ lei vaw. Atanoh ta devotion maniah a hmâ patuhpa Reverend P. Beiluah na daihti a paraopa ta he su lia program maniah na hmâpa vâta na hnohta a reina bie eima reih hmeiseih. Atahmâ cha mo pakha ta hla sana eima nathlie leipa awpa châ ta, lâ thai leipa Siaha khihpi hitmaker puhpa A Chhuahlai Thraba Usher, ano ly nawpa ta ku vaw chavai sila. Lena, rock and roll say. tlâ ma lei paw pi ta, eima hro cha lei lymâ aw. Atahmâ mo pakha ta hla sana hnei awpa ta, Laisa FC Nipari vaw hro heihpa châ sala, ano lyna awpa ta ku, parao pi ti kha vaw châ ma heih tua su. Tha eima tah ma. Aw, pha eima tah vaw sai ti bie sa. Ei program hawhta sie lymâ heih pi ta. Atahmâ cha induction nata welcome speech daihti eima hmâ awpa châ ta, eima pahno khai nata pangiasa ta, former MNF legislature leaders nata former leader MNF party Siaha liata pazy induction program eima hnei awpa châ ta. Ama mo vaw reih papua aw la ta, receptionist na zy eima bâ ta pangiasa ta, ngiachhiepa ta, he a hmi lia heta ei awpa zydua kha eima vaw dua papua awpa châ sala, a pakha liata, Pupa S. Lalremthanga, EM Primary School, ngiachhiepa ta vaw pua sala. Pazi awpa ta Pupa J. Vawpeikiasa, EM Agri. Pazi heih awpa ta Pupa N. Viakhu, N. Lalrosanga, a report na hawhpa ta pazi pazipa ta eima vaw dua awpa châ sala. Nata Pupa N. Lalrosanga, Vice Chairman, Planning Board, ngiachhiepa ta vaw pua sala. He la hleikhô ta former leaders of MNF na tana pahno ama reina vaw hnei sala, thlai thlai ta ei vaw pua lymâ awpa a châ aw. Pupa C. Lawbei, ex-president MNF, Pa Khuhlychho, ex-MDC, ex-general secretary MNF, Pupa N. T. Thatlua, ex-MDC, ex-GS MNF, Albert T. Sachu, ex-general secretary MNF, he la heta hei si zawpi hmia bai eima chhy awpa châ sala. K. Lalbiakthanga, ex-GS MNF, Pupa B. Dawtho, ex-secretary MNF, Pupa R. Laltanpuia, ex-secretary MNF, Pupa J. Beichhualai, ex-secretary MNF, K. Beipacharona, ex-secretary MNF, Pupa V. Edona, ex-secretary MNF, Pupa M. Chhuana, ex-joint secretary MNF, Alex Noklia, ex-GS nata Media Department MNF, K. Rosiama, ex-chief organizer MNF, Pupa K. Thansiama, ex-chief organizer MNF, Pupa T. Vanlalthanga, ex-leader Siaha Block MNF, Pupa T. Lalrosanga, ex-block vice president MNF, Pupa K. Vanneia, ex-MNF, ex-advisor MNF, Chikha Hluichho, ex-member MNF, Pupa N. Vapeilai, ex-secretary, Pupa N. C. Khaipho, ex-advisor, Pupa N. Thialua, ex-frontal president MNF. Tahmâ President, Siaha District BJP President a châ ngâpa nata CEM MADC châ ngâpa Pupa M. Laikaw, aly pangiana nata induction program hneina hmâ awpa ta vaw hlao awpa châ sala. Tuna he, Maraland, Mara liata, dang ngia tlâ châ kawpa ta, châ ta pahno ta. Tahmâ ta, eima leaders na ma vaw phuah vâ na he tu liata, ma hmô vâta, he liata, châ ra vâta. A dei, khisina tawhta, tana vaw tu vâna ta, a dei 302 voter, 1234 châ. A lei kaw ta BJP lei yang châ ta phuah. Official induction eima hneipa mano syna vâta, pathôhpazy dei châ leipa ta, atanoh he vaikhi syna tawhta, Ody 320, voters 1234, in 302, voters 1234 lai mai, vawiinah hian Siaha District BJP-ah kan President ni lai mekin a lawm lut a ni. Atanoh MNF tawhta aly pangiapa na zy ody 320 châ ei ta, voters 1234 voters lai he, MNF tawhta BJP lâta eima pangiapa na zy châ. Welcome speech hnei pazipa awpa ta President eima hruapa awpa châ aw, nama zydua hlâta liana bie eima reih hmeiseih. Eima program ngiachhietuhpa nata eima ex-MLA Sikawva, District Council liata hria la zy, Siaha District BJP liata hria la zy nata, Mara râh zawpi, tana he su lia vei zydua, Siaha District BJP moh ta sawmaw ei cha lai. Atanoh he Siaha bial tawhta MLA a châ kawpa, Doctor K. Beisua ta hrialâhpazy, District Council liata MDC a châ kawpa ta EM nata Chairman a patu kawpazy nata, MNF liata leader pha kawpa a vaw châ tyhpazy, zydua lâta eima ly pangiapa zydua kha, BJP Siaha District ta palôh hmeiseih ta cha vaw ly pi ta, MC pha, MT râh châta, riahpha kaw ta, tanoh kei vaw chakâ he. He BJP Siaha District ei châ leipa ta, Mara râh zawpi nata râh leilô sawzy ta a châ leipa ta eima châ welcome na ta kha, bie ma tua liata, ama chô liata lyna bie cha hlai ta, party liata cha pahno haw ta, a thie vei leipa ta, a parao vei leipa ta, eima zydua lâta, hria paraona liata sie châpa chata, atanoh ta eima ly pangiapazy, mei lâta ly pangia awpazy, zâ ta eima ly pangiapazy, eima zydua lâ kha, eima KG a khâ khai ta, vote eima hnei sâkha sai chata, eima sônô a khâ khai ta, a thie viapa ta, parao viapa, eima ta eima dâh hawhta ei lei ta BJP liata cha, eima zydua lâta BJP symbol sâkha liata, eima value a khâ khai ta, ahyma eima râh châta talent hnei pha via ta, ahyma hrialu via pi ta ma kha, eima motto châ sala, na Siaha BJP, eima policy program liata, Khazoh ta chi pha ta miah padua ta, ryureina hra ta miah pi ta, he liana he ta Mara lei pahrâpa zy, he râh leilôna cha, he ei pahrâ nawpa, ei glupa nawpa châ tahpa, Maraland sôh liata zawpi zydua châta ta he, Khazoh ta ryureina hra miah pi ta, cha eima autonomy cha pabâ sala ma ta, châ vaw sala ma aw châ taihta, ryureina bie na sa bia zy tei lai ta, ei mia lâta sala ma liata higher political status tei lei ma aw ta, he BJP he, Siaha District ta taihta, a vaw siepa châ tahpa, ei mia liata reih kha ta, he welcome speech châ na ta, tanoh ta kyh chipa a chu ta, ei pahno ta India râh political party hluhpi ei ta, tanoh national party, India pahno cha National Congress ta BJP cha, Mara liata National Congress a vaw ngia tua na khata, khata kha national party a vaw ngia tua na khata, regional party zy ta kheihta ma ma, Mara zawpi ta kheihta ma ta, pahno hneipa Hindu party châ ta, he liana keima lei thei châ pi, Delhi khâ tôh liata keima lâ thei châ pi tahpa ta, party vaw reih sie tei ta, atanoh cha, Congress party cha, Christian party hawh rô ta tanoh cha, Mara liata ngia reih chi kaw ta vaw sie pi ta, ano deikua cha India râh political tua su ma ta, Congress cha era a châ. BJP vaw ngia ei ta, Mara liata BJP cha Hindu party châ ta, he cha Christian vaw hnei no châ vei ta ta, ei khana ta Congress party vaw reih chi ta, ta reih chi ta e. BJP party a khâ ma châ tahpa zawpi ta ei pahno sia kha kaw. Bharatiya Janata Party ta India zawpi ta cha, cha party ta a chhuah ta constitution liata sia kaw ta rao cha, BJP ta a chhuah cha, India khâ ta rai na khâ cha pa cha, India râh a pô ta na zy he, pa i lei ma ta, zy na khâ ta lai na ma khâ cha pa sa ta, India râh khizaw liata râh rônah ta padua awpa he, BJP policy program châ ta, zawpi liata commitment taopa cha, Kristotuna liata, politics ama tua ma liata, ama phu dao châ ta, bieneina rairua ta, a nai via pasa ta, a sa via chôka, bieneina va, pi via lei ma ta, zy sari thei zy, sa, la châpa ta, India râh cha, khi developing of developed country tua he, BJP party ta ta he, a râh zawpi a pi tai na va, a râh châta policy program ama na châ tahpa he, zawpi zy ta reih kha ta, eima ngiana ma he, Lotus a ta he, Lotus India national floor châta, he liata BJP symbol liata, Hindu châna sâkha dei vei. Eima Lotus India national floor ta papingia kawpa, lili pa ngiana cha. Chavâta party reih pachhina, party reih pachhina ta, BJP he Hindu party châta, BJP liata crazy na bie châ vei tahpa pachuna do lei vei, tana. Mara râh zawpi lu via ta do vei tahpa pahno pa ta, public mandate deita District Council liata majority sawhkhâ tao tawh heta, a râh liata kei chabâ la ta, adô vei na ta pachhiparena politics he eima tisai bâ aw ta ta, Mara râh zawpi zy eima châ kha. Tana Indian National Congress kha vaw reipi ta Mara râh liata, hyutuh hmiatuapa na zy tlôna aw ta tei vei. Hindu party châta bâ ro nei châta he liata eima châ vei ta ta, Mizo Union zy ma ta. Atanoh zy Congress ngia rei chi cha party ti ma. Cha pi lei cha BJP vaw sawhkhâ na centre liata politics kaw thlâh ta. Tana BJP châna kaw sawhkhâ ta. A phai vei ta ma la ta ngia ta cha. India râh liata Congress kô 56 sawhkhâ ta. BJP a kô 90 chi ta, kô 50 sawhkhâ chi aw ta, a lai chi dai cha. Chavâta eima nô hmiatuapa zy la chakâ ta kha ma sila. Keima Sixth Schedule liata eima ta pi cha. Eima ta he Mara sawhkhâ ta tao châ leipa ta. Mara sawhkhâ bieneina vâ, sadô chhôh liata tlô châ leipa ta. Parliament ta bienei zy vâ, Sixth Schedule liata eima châ vâta. Ngiapachhie pha thei chu cha, Central Parliament cha, Central Ruling cha ta ma, eima nôpaw hmiatuapa zy ta, âmo pho pasia ta kaw cha. Congress daihti zydua liata Congress supi pei ta District Council vaw siekhei lei ma ta kô 50 Golden Jubilee ma lei. Kô 50 khô la ta eima chakâ nawpa ta Central liata bieneina thlâh ta. Central liata BJP vaw sawhkhâ ta, cha BJP ta Maraland zawpi liata commitment a pie cha. A vei la Sixth Schedule amendment cha tao vaw pi ta, bieneina lai via cha pie pi ta, cha bieneina lai ngâ la cha dai lei vaw ta, funding system cha cha pahno vaw pi ta, Central tawhta, Finance Commission ta nama ta cha rei pati vaw ei ta, sô cha Centre tawhta pie na nama châ ta he, Centre BJP ta, Maraland zawpi liata, political commitment a tao cha. Cha cha Congress na tawhta rei lei ma ta, rei lei ma, rei lei ma ta, tao vei cha, ta zy ta pachuna do lei zy tao te. He he politics liata theory la ta rei pachu châ vei. Kô 2019 February liata Parliament liata bill ta ngia. Tana Central property, Parliament property na cha he, tana politics ma rei hi. A y leipa khô tha râpâ liata eima tao nama tahna tahpa châ vei. Kô 2019 February liata khata, Rajya Sabha liata bill a ngia heta. Ano deikua la keima khâ ta a ki lei vâta, he bill ngia ma pathi vâ la. Chatita House liata ngia khei pathi la tahpa ta. Keima la ta pressure za pie vâta, Parliament ta a ngia chi vâ kha, ma pathi hei vâ chata. Committee nano zy sie pali kha heta, Home Ministry tlô heta, Home Ministry ta Home Minister ta amendment tao heta, Cabinet liata kô paphao heta, Cabinet ta ama kena cha, House liata ngia ta, pass ta tana ta, eima bieneina lai zy he, a hmeiseih râh liata tlô ta ngia ti hei ti pahâ kaw cha. Eima na hmeiseihna zy rei tei pi ta, a chatli la ta ngia tao ma na hmeiseihna ta tei pi ta. Eima pahno pha lei vâta, eima pachâ pha lei zy India râh political development zy lu ta. Manipur buana zy vaw pua ta, Nagaland political demand zy vaw sa ta. Tahmâ Nagaland zy zy ama bie awpa pasia ta. Manipur dua ma awpa tana Centre ta ma pasia ta. A ngiapâ nawpa daihti he, a he, ma ta rei thei lei pi ta. Ano deikua cha, bie awpa ta Parliament liata bill a ngia khei chi chata, Parliament property ta tana he cha, a y bâ na ta deikua cha, zawpi ta eima sia pha ta na. Sixth Schedule amendment bieneina lai via ngia vaw pie he cha ei sala. Atanoh district level liata department zydua, district council liata vei khai haw ta. Mara la awpai ta vaw kaw va, kapu kapu ta ta Mara. Ei palei si pa kaw ta vaw kapu kaw vei. Bieneina vâ district council liata pie ta ti tlô. Atanoh party hra zy ta he lia pie thai vei ta. Mara sawhkhâ ta recommend lei ta lia pie thai vei ta. Centre liata official do khai pi ta. Centre liata minister do khai pi ta. Political will ei khata la. Centre ta political decision eima cha tao vaw tei ta. Political will liata a thei lei ma sakha vei. State zy, UT zy pie nawpa zy India ta ma thô lia ma la. State râh ri pachhai aw zy, UT pachhai aw zy sum ta. State sawhkhâ ta pachâna rei tei ta. Ano deikua la Parliament bie ne final châ lei ma mawh sy, tah vei, India ma hawh ta cha. Chavâta na he Pu Zoramthanga ta nie object ngâ thlâh ha sala. Parliament liata bie la vei cha. Pu Zoramthanga khao ta media lei vaw ta. Cabinet khao ta ngia aw. Cha cabinet cha BJP party khao ta hawhta na. Bie la a ngia aw tahpa. Zawpi chhao ta eima sia pa pha kaw tahpa na. Atanoh political party thokha zy ta Manipur buana lei Mara liata pachi pari ta ma cha mia pi ta. Manipur liata Meitei nata Kuki na bua. Chi chi pa na bua ta râh chu ta bua kaw. Chana ta BJP MLA na zydua Kuki na kha pakham ba thlâh ta BJP na mei thlâh. Keima la la kha thâtih pahno pi ta. BJP nata khu liata Christian ma tao chi ta, ta la ta political advantage la pi ta. He chôchâ liata chhôh na ma sila. Mara ta nata Pu Zoramthanga Pathian lia kan ram ta sai ma ta he la te ngâ kaw va palôh pun ka na. Hu liata hu na or Kuki cha ta separate administration pie la pha mi ta na ta ta okay ko. Zo na tha ta. Ho camera na zy ta lai na zy ha. Zo na tha ne te ta ke ta la. Keima Sixth Schedule amendment liata bie ni lai ya pi si ve ta na ta. Zoramthanga pachâ ta kha pa kho. Bo vei ta. Dara fani thei vei ta. Territorial Council tu châ mawh sy, ma ta chu, a ri ta ma na ta. Ho ke ta Zo na tha lia chu keima cha third class pi cha. A keima ta ma mawh sy kaw pi. A za bai le pi. Manipur liata tla ra chi sa Zo na tha Kuki na chô liata. A ke pa le i le ve lam ta. Separate administration, UTT Council pie aw ba support kaw na ta. He liata bie za ta ka pu ka pu te ta a ke liata o ang kaw ba na zy. Zo cha liata sa. Mo mi Zo na tha ne te ta kia. Sixth Schedule amendment tu ro ta ni chu. Tau tal na ni li te ni upset ta ka zo. Kha ba na mei sei ne ma ta na em dai le te ne. Ha SEDP the pa ngo he na du ma. Na chin pha lai sei no ba cha ma. Phusa ta ka ta moral nia paru ta politics si cha nia pa nia sa no cha chi le ta bo ke su. The pa ngo lo ma chi le khe. SEDP the na sa pa ngo lo chi ma cha le khe. Ana ni gwal kha ba process ma tu tha. Kha ba trade ma tu tha. Phusa le ta na ni da phi nia pa chu ta. He chin pha chi ma ta la ma ve ta. O lo pi pi ta. Sa pha hi pi ta. A ve ni kha kha me pa tu na ta policy ta. The na sa pa ngo sa pa ngo le ta. Politics le ta si ni ni ma ta. Kha na the pa ngo ba kha ta kha ba trade ma tu tha. Lo tla ching ya o ta, ma cha supervise ma. Ama cha monitor ma kha kha. Phusa sign la ba kha ta le ko chi ta. Ana ni ko la. Phusa ma ta politics sei le ta nia pa tu ba ta ni ko la. Me ke su. Na chin pha cha ta na moral ru no ba. Me la na chin pha ke pa cha na pa na ku le ni sala. Phusa ta ka educate sala. Ama na ni ta, ama ration. Pa zu no ra kha ta pi sala ta politics si cha ve le ta na ha. SEDP ne cha no. Cha zai ma tu vai ma na zai pa ta thi sko ta selection ma tu ta mia kai ko. Kha ta khi le ha ta ma ra ra chô le ta SEDP pi ta he so kha ma tu ha re na ma. A tu le vo si la. E mor de ka ru sala. Phusa ta ka kha na ba pa na ho si la. Cha lia cha sei cha la pon sei cha ne pa tu no cha ta. He policy program ne ta mara so he. E ma sa si bu. Mara lan zo pi sa si su. Kha lia ka chin pha zo kha. Na chin pha pa na na kha. Kha lia ka kha cha bu kha. A kha khi la do pua ta pi ta pi ta. Am do ap do ste. Ama do pua do pua ba em ta ma o ste. Phusa cha pi ta, the na sa pa ma le ko ma cha le khe, the pa ma lai ma cha le khe, te sa kam lo ka ve. Na ma le ta ka lu pi skia, na ku le kha ma, phusa ta ka ma ba zo a ta. Me la na ra chin pha ke pa cha na ba na ra cha ta the kia le pha pa the o se. Cha na zi cha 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 mai cha cha. Mo ra ru no cha ta. So ma ta ta na de mra le SEDP ta ba. Ta na ha. A ra zo pi ta. Eima nam sia. A do pua mei sia o kha project ne pi. Tana a do pua mei sia o de la tho pua li de su kha ni ma. A do pua mei sia o cha de mra asset o do de ke bi cho de project o su ke ne su cho hi ta. Ne ne pi bi kha ta kha pi le me ta ta. Eima cha pi na ta hi ta. Cha cha ta mo ra so kha si ta cha. Eima na si ta cha. Eima autonomy a eima lapa laiseih cha reih leipa ta, he padâhsa ta, he khai tawhta, abolish awpa na MNF kha ta sa. Ni sia kho ta. Keimo deikua la Autonomous District Council eima hnei vei, a râh chyhsa châta zawpi châta autonomy pabâsa sila, palai paseisa sila, he liana ta a pôhkha kaw ta chi pa ta dua rao sila tahpa na, BJP policy program cha. Khazoh ta chi, a châta reih hra nia pi ha ta. Cha liana chata eima zydua lâta sie pakhypa ta. Cha District Council politics liata kha cha ei palôh zy pôhkha kaw ta ei kha sila. Meiôh nata mopi nia a tlô lei ti ta. He lâta a lai lia ma sa awpa ta tana he ta reih parua ma pi ta. Cha liana chata eima zydua lâta thei pakhy pi ta. Cha vaw sie aw cha cha ta. Politics a pi ma sa. Cha politics liana he hria parao cha aw ta. Keima chakha kaw. Cha liana chata MLA zy chi kaw, MLA bâ keima chakha. Cha liana chata MDC zy chi kaw, zy su cha tana he. MNF châna bâ sai keima chakha. Chavâta Maraland zawpi tana he. He Mara politics meiôh na tlina vaw ei aw. Reih lei liata MLA election vaw ei aw. Cha liata moh sila. Mara liata MNF sawhkhâ ku vei. BJP ta nô chi ha. Election tuana ta BJP pusa ta sawhkhâ nama tao. Ama ta tai kaw ta dei lam zu ta BJP. Mara lam khe ta BJP chi chi va ta va. Tana BJP ta nô chi. Mara liata moh sila corruption charge pua la ka sama ba ta tla ta. Mizoram ta sawhkhâ ta corruption ta tla ta ba. BCF chi. Aw, ka meiôh na he kaw sawhkhâ. Kaw sawhkhâ ta ta tian si kaw ta. A thai ba ta zy ta opinion la pakhy zydua la pakhy ta. Mara liata political party si na la sawhkhâ tu thei thei vei. Cha daihti liana cha tana cha. Mara zawpi zy cha mo la. North East liata Nagaland zy ma ta. North East liata Meghalaya zy ma ta. Tripura zy ma ta. Central sawhkhâ ta khatlu ma bu hai ta ma ma hai ta. Meiôh na Mara liata sawhkhâ na ma pi aw ma. BJP via salei ta post election liata he sawhkhâ ta a dua ngâ vei ta ba politics sai ta sa. Chavâta Mara la khi dua ma châ kaw ta ba ma chavâ ti ta. Single sawhkhâ dua vei. Congress a la ha. Central alternative BJP a thla vei ma vei. Mara liata Central ama la va ta Congress a la. Meiôh na ta MNF a la hi aw. ZPM ta khei ta ta keima na sawhkhâ pia tei ta. Cha sa la cha nô support na ma vei. Mau thi mai ta a lei ta. Bau bi a ti a lei aw ta ta so ba ma khei mo sa nam pi. Chavâta eima dua liata a i kaw ta dua sila. Eima District Council châta khâpa policy ma hnei, ZPM na. Eima District Council ta MNF na khâ policy program ma hnei. SEDP ma eima autonomy a bâ aw. SEDP ma council bie hnei na lai ba. District Council bie hnei na lai chi pha i aw a bâ aw. Cha liana chata na chi hra pha hra ta ba sila thlô ma chi aw. Cha tana na Maraland zawpi zy eima politics eima pachâ na ha ma sila. Eima chi hao za ta a i hra Khazoh ta pi ha ta. Cha pabâsa no ta laiseih no cha ta khei aw political party liata ma policy na program e ta chu va a lai cha dai su. A e lei liata, a mi tha liata, a zaw vâ kaw, kaw si pangawh District Council hnei va, chi pha he ta na he, politics a decision pha kaw em to. Tana sia bie tu va, Doctor K B Chhuah ta. Mara liata MNF sawhkhâ liata minister cha. Ama pathla no kei tlua, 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 a châ liata cha. Chief Minister pha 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 sai ta, niam pathla. Pu P P Tho la keima vâta sawhkhâ si niam pathla he. He sa na to na he ta. He Maraland to na zawpi, MLA tua va. Pu Zoramthanga dawhkâ liata tlôpi to chu Maraland zawpi ma sia ba. Pu P P Tho la tipa bia la nga lam thei na ka la, a pei si nga pi. Siaha bia to ta MNF ticket la de lia sa tla ta minister lia sa pi ta. Cha chhôh ma ta kô pangawh a ria la khao lei va. Chief Minister leadership liata ta. MNF dawhkâ liata keima la tei la no ta MNF ta nia pe vei ta chu va. Maraland zawpi ta na lei sia ba cha. Tana ha to te ka ni chu ha. A bia cha ta ma lan se ma ti ta. He liata zawpi cha ta zydua la ta committee ma thok ki aw. He liata Eklavya School tlai ma. He liata Central pha tlai ma. Delhi liata Mara House aw tlai ma. Lô lei liata Mara saw eima chhaina awpa sano kei thei ma. Project hluhpi ei pasa ta. Chazy cha lô patlâna khei lei ma tha kha. Mela na individual kha a hria no cha. Tanoh Mara liata ma sila. Minister châta, thatlô kaw ta raihria kaw ta, Mara chô, Zoramthanga ta viasan ta hi kia ta thei no sai ta tei kha ta si ta, chana chô ta hria lei lia lai ta, a peimawh vei, infrastructure peimawh cha pangâ ta mana. Coffee zy vâta kha ta raihria lei ta, nama pakha chhôhkha ta lu aw thei ma, nama khih tlâh châta phusa ta ka ngia no thei ma, contract sie rai thei ma, sawhkhâ rai thei ma, ama cha vaw pie ma ma lei chô ta. A term full ta ma ma khao lei vâta, kaw tlô ma ma lei ta pachâ chi ta. Council ta pakao ta zy si ba. Tata MLA châta ma ba hra sala, District Council ba tlô kha la ei ta chi na ta ve, zawpi su te be lei tho. Mela na mo tlâ daihti lia chô ta, Council ta tao thei va, na Mara ta tao thei va, a pakao ta na, Mara râh zawpi ta chakao ta va, zawpi liata commitment cha. Chavâta tana election kaw ei aw lia chô heta. Mela na ta candidate cha office ta pho ma vei ro sila, Siaha bial cha, no te kei bi chô ha, BJP candidate ta, kha cha office lia chô ta, pasia pano khai chi cha. Chavâta tana he liata a vei va na zy. He liata zawpi party hra liata ei va na zy. Mela na ta chi pa pa tu do lai no va ta. District Council lia BJP sawhkhâ pi ta. Mara liata BJP a lu lei ta post election sawhkhâ pi lei va ta. Centre liata BJP sawhkhâ ta kô sie pangawh si che ta. Cha politics lia cha ta. Maraland zawpi. Eima di da pi pai no va ta. Eima politics la thlu da lia ta. Eima zydua la ka kha tua su. He bie nei na lai na tei daihti lia na ta. Keima nei chhôhkha chô he lia ta. Tidi khei mo châ kha na. Keima nei chhôhkha chô ta bie nei na lai na tei kaw lia ta. Thai mo thai na ta va. Eima pahno no ta la. Mela na election vaw châ ta. Cha liata vote khai ma nei va kha, BJP liata vaw vote kha ta. He bie nei na lai va, chi phao cha ta rei tla politics, eima sie khei kaw liata, keima na chhôhkha chô ta, thai ma thai na, keima tha lu ra ta na ngia no cha ta, election lia chô heta, number sawh sa kha, he chi phao ra cha ta hria parung lia heta, number ma cha lo chô ta, tana he su liata, bi stay ta, tana ta ma lei pangia va, Aizawl liata he, eima ex MLA Doctor K B Chhuan ta, tana ta District Council liata, hria la zy, tana, nôpaw mia kha chi kaw va, BJP liata ta lei pangia member zydua kha, atanoh to ta a pahâ khu lei va ta, eima chi pha, eima râh a bao ta ma si no châ ta ta, châ vaw si lei ma aw châ ta ta, political la thlu pari no châ ta, tiama kaw ta hria paru lei ma aw va. Zahrua chanei ta, he liata member a vei va, kha va ta Tipa bia la ta Siaha bia politics liata, eima hra thai vei, he chua pachâ khi na ta. Tipa bia la tha ta la ta pi ta, Siaha bia lia thei kia ta zy pi ta, do to va ta zy pi ta, sawhkhâ raihria ta zy pi ta, politics eima pachâ ha lei va heta, vârâh politics liata eima pamô kaw na ta chua, Siaha bia la ta Siaha tang na zawpi chua, eima pachâ la peimawh he ta kaw. Chia sa lu bia ei na liata, chi pha tha pasana va zy, eima ti na râh ki pachâna va zy. A pha la ba ki ma, ama pa kia to si la ta na he, chi pha ra cha ta, hria paru ta zydua la ta, eima la thi na na cha sala, ta va, cha hrua in ta, kha khi sa chai su cha lai, cha lai ma. Upa M Laikaw induction nata welcome speech pha kawpa maniah reih pachi ta, na hawhta alyna bie eima reih hmeiseih, ex MNF legislature pali, former MNF leaders 23, Pu C Lawbei aṭanga Pu HC Zakhaw, Joint Secretary MNF, leh Siaha khaw chung veng hrang hrang leh Siaha khaw pawn 20 aṭanga chhungkua 302, voters 120, 1234 MNF aṭanga BJP kan lawm lut e. A lawmna Nula Chhingpuii Azo zai turin lo sawm leh ang aw. Laihsa chhihpui zy, hlarôna kawpa maniah châpa chi ta, na hnohta alyripi eima reih pi. Hmia mona nata zana sâkha vâta hnei leipa ta, maniah papâpa ta, Mara râh râh zawpi palôh a pasa ngaita kaw, eima biatuhpa, Puhpa Dr. K. Beichhua, ex-MLA, kyhpachâtuhpa na zawpi, Mara zawpi hnei chi ta, na kiah liata eima y mâ thlâh ha na, atahmâ he, Puhpa Dr. K. Beichhua, ex-MLA, bie reina hnei awpa ta daihti vaw pie aw, khuchumai vei ta vaw reih tua sy. Meeting chairman, eima CEM zy chhi kawpa ta, District Council liata hialâhpa zy, BJP party liata hialâhpa zy ta, he liata bazar su liata a vypa na zawpi zydua, miato ta nama zydua ta, sama chalai ta, he a vaw heih ta, Mara reih a thei leipa na zy chhao hluhpi a mi vaw hmô ta, chanaita kheihta rai châ sala nama pachâ thaina châ haw ei ta, nama zydua ta nama thei awpa, palôhru ta saihheina hnei tlôh ta, Moreh la ta Mara reih ta ei vaw pahlao lai aw châ sala. Ale, hmasain Siaha mipuite chibai ka bûk che u a. Vawiinah hian Pathian leh nangmahni duhsaknain he bial aṭangin Zorama roreltu tura in duhsakna dawngin term hnih lai min lo titling a. Vawiinah hian in mi duhsakna te, in mi ṭawiawmna te ka tlin lohna hrang hranga mi hriatthiamna zawng zawngah lawmthu a tharin ka hrilh leh che u a ni. Tin, vawiinah hian helai ka rawn luh hian in hmel ka en a, Pathian zarah min la duhsak leh dawn avangin lawmthu ka hrilh a che u a ni. Le, vawiinah chuan kan hriat angin politics a kal zel a, vawiinah Mizoram election pawh puan a lo ni ta a, November ni 7 maiah hian vote kan thlak mai dawn tawh a ni. Chuvang chuan vawiinah helai mipui hmaa ka sawi duh chu, vawiinah hian engvanga BJP a lut ta nge ka nih tih lai hi hmasa bera sawi ka duh a ni. Kan hriat angin Minister of State dinhmun aṭanga paihthlak a ka lo awm a, MNF party primary member nihna hlihsak ka nih khan ngun takin ka inngaihtuah a, kan hotute, kan thawhpuite leh ka phak ang tawkin ngaihdan hrang hrang ka la a ni. Chutih lai chuan kei tehlul political party dang dang aṭanga sawmna te pawh ka dawng a. Party ṭhenkhat te phei chuanin, kut ken nei lovin kan lo kal lo ve, kut ken neiin kan lo kal a ni. Kan hotu-ah lo ṭang la, chutiang chuan cabinet chu i ta a ni ang a, health pawh hi i chang ang tih te pawh ṭawngkam an chhuah a ni. A lawmawm ka ti a, ropui pawh ka ti. Chutih lai chuan decision tak tak han siam tur chuan central lama BJP leader te pawh hi dawr ni se ṭha ang e kan inti a. Central lama kan hotute kan zuk dawr a, kan politics kal chho zelna tur leh hma kan lak chho zelna tura eng anga kal nge ṭha ang tih ngaihtuahna nen central lama hotute kan zuk dawr a ni. A tawi zawngin ka sawi zel mai ang a. Chutiang chuan central lamah pawh chuan hotu lawk lawk te nen kan han indawr a, demand ka siam ve ta a ni. Pakhatnaah chuan Autonomous District Council, Mizoram Autonomous District Council in the Sixth Schedule Amendment an dil mek hi min tihhlawhtlin sak chuan BJP-ah ka lo lut ang. Pahnihnaah chuan Siaha District hi district hnufual tak, Aizawl atanga hla taka awm kan nia. Chuvang chuan India rama district 112 a bika enkawl aspirational district-a min puansak ni chuan. Pathumnaah chuan kan socio-economic dinhmun a chhiat zia in hria a, chuvangin special assistance hi Siaha District tana min pek theih chuan. Palinaah chuan Mizoramah Medical College pakhat kan nei a, sum leh pai harsatna vangin duh angin kan run hlei thei lo va. Hei hi Central Sorkar hianin Shillong-a NEIGRIHMS kan tih te, Imphal-a RIMS kan tih te, khung ang khuan Central Sorkar hian min enkawl sak ula. Heng point te hi min tihhlawhtlin sak chuan ka rawn lut ang, tiin kan indawr a ni. Chutah chuan kan han indawr chho zel a. Anmahni lam aṭang pawh chuan uluk deuhin an ngaihtuah a. Chuan, i dilna hi, i demand hi a awm e. Kan lo en zui zel anga kan inhriattir zel dawn nia, an ti ni. Chutiang chuan kan kal chho a. Tin, an ṭawngkam thlung deuh mai chu, i dilna hi hlawhtling thawkhatah ngai rawh. Kan lo bawhzui zel ang, thlamuang takin haw la, BJP-ah va lut la, chutiang chuan kan theih ang tawkin ram rawngbawl hna kan thawk ho dawn nia tiin ka rawn haw a ni. Chu chuan hun engemaw chen a awm a, kar hmasa khan Aizawl-ah ka phei a, program an lo siam vek a. Union Minister te, Nagaland-a Deputy Chief Minister te, Assam-a an Deputy Speaker te, chu lovah Tripura lama MLA pahnih te leh keimahni min enkawltu, BJP party Mizoram enkawltu te Aizawl-ah min lo nghak a. Tah chuan zan lamah, niruk zanah khan inlawmluhna program kan nei a ni. Ninga zanah khan North Eastern Democratic Alliance, NEDA Chairman Pu Himanta Biswa, Assam Chief Minister ngeiin Home Minister nena an sawidun vek tawh hnuah, Dr. Biswa, naktukah chuan Siaha District, Aspirational District kha lo puang la, special assistance kan pek tur che lo puang bawk la. Chu chu crore 30 aṭanga 55 vel a ni ang. Chu lovah ZMC pawh i dil ang ngeiin hma kan rawn la ang, a rawn ti a. Chutah chuan ngawi rawh, chutiang chuan ka puang thei ngawt lo, ziaka awm lo chuan ka puang thei lo, ka ti a ni. Ngawi rawh, hei chu Home Minister nena kan sawi dun, Union Home Minister nena ngun taka kan sawi dun hnuah ka rawn hrilh che a ni. Min ring lo mi, min ring rawh, lo puang tawp rawh, tiin vawiinah hian ka puang a ni. Chutiang chuan vawiinah hian inthlang tur kan ni dawn a, eng rilru nge ni vawiinah hian Siaha mipuite kan put, kan rilru put hmang kan inhre vek lo. Mahse vawiinah hian politics tel lo hian tumah hi kan nung thei lo a ni. Sawrkar hnathawk kan ni emaw, sumdawng kan ni emaw, kut hnathawk kan ni emaw, politics hian min phuar vek a ni. Chung avang chuan kei chu politics hi ka ngaihven lo ve, ka ngaihtuah lo ve, vote pawh ka thlak lo ve, chuti khati ti thei tumah hi kan awm lo. Politics a kal fuh chuan ram hruaitu lal ina dik taka ro a rel chuan a ram mipuite an phuisui ṭhin. Thamna lak erawh chuan a ram mipuite an tuar ṭhin a ni. tih Bible-ah kan hmu a ni. Chuvang chuan vawiinah hian politics dik nei turin engtin nge keini ke kan pen tak ang le? Nichina kan CM zahawm takin thu tam tak a rawn sawi tawh a. Vawiinah hian engvanga BJP a awm a, BJP aṭanga hmalak hi he Siaha District leh Mara mipuite leh Maraland hian mamawh ta nge ni tih hi kan uluk taka kan ngaihtuah a ngai a ni. Engkim mai hi Central Sawrkar aṭang kan dawn vek a ni si a. Vawiinah hian mi ṭhenkhatin BJP chu Hindu party an ni, Hindu chu chuti khati tih tam tak ṭawngkam te pawh a awm. Mahse ngun takin ngaihtuah ta ila, vawiina sawma pakhat kan thawhlawm hi kan hriat tur chu Hindu pa chhiah pek aṭanga min pek ve mai a ni tih hi kan rilruah awm se. Chung avang chuan Zoram hmasawnna tur te, Mara ram hmasawnna tur te, heng zawng zawng hi vawiinah chuan BJP sawrkar hnuaiah khuan a awm a ni. Chung avang chuan keini Central tana chate pawh hlawkna thawh ve lo tan chuan thil min pe theitute, thil min tisak theitute kal dan ena kan kal ve mai hi kan tih tur dik tak niin a lang a ni. Chung avang chuan vawiinah hian he kan inthlan turah MNF in official candidate an puang tawh a, ZPM in an puang tawh bawk a, Congress lamin an puang tawh bawk a, keini hi official tak chuan kan la puang lo nain kan hotuten Siaha chu nangmah i ni ang min ti tawh a ni. Vawiina lehlama kan candidate te pawh hi mi ṭha tak tak vek an ni. Lehkha thiam, khawtlang tan pawn mi ṭangkai tak tak leh chhuanawm tak tak an ni. Chuti rual rual chuan vawiina kan mamawh chu eng nge ni? Nichina ka rawn sawi tawh, Cabinet Minister i ni ang a, health i chang ang tih kha a ropui ka ti. Mahse, kum 5 chhung Cabinet Minister nih a health chan kha nge ropui zawk a, nakina kan tu leh fa te tana political status ṭha zawk, Sixth Schedule amend a, vawiina Tripura te pawh kan hria, Cabinet in a pass sak tawh a, Territorial Council with direct funding, direct funding a awm thei lovang kan tih ṭhin kha, vawiinah chuan a pass hmiah tawh mai a ni. Department 40 an kutah a awm ang a, Home-ah pawh additional DGP rank pek a ni dawn a ni. Chutiang chuan Nagaland-ah pawh a ni tho. Nagaland lamah pawh Cabinet in a pass ve leh tawh district paruk tan Territorial Council with direct funding an nei ve leh dawn a ni. Chutiang chu keini pawn a kan duh em em leh vawiina kan dil mek, kan hotuten an dil mek hi a ni. Vawiinah chuan Sixth Schedule Amendment min tihsak loh chuan tiin nasa takin kan innawr. Mahse, chutilai chuan engpawh nise min lo hrethiam hram ula. Vawiinah chuan Manipur issue hi separate administration an dil si a, thil sensitive tak thil a nih vangin nangmahni pawh hi la ngaihtuah tur leh kan ngaihtuah mek a ni. Kan la ti ngei ang tih erawh hi chu lo beisei rawh u tih hi an thu leh hla a ni. Chutiang a nih si chuan kan tu leh fa te tana political status ṭha zawk nakina kan neih chhoh zel a tur kha, kei tan chuan ka thlang lo thei lo a ni tih hi vawiinah hian ka sawi duh a ni. Chuan vawiinah hian kan hria, Manipur chungchang te pawh kan hria, social media leh YouTube channel hrang hrangah eng eng emaw hmuh tur tam tak a awm a ni. Pakhatna kan hriat tur chu heng YouTube channel siamtute hi sumdawng an ni tih te pawh hria ila. An thu leh hla hi Bible anga rin mai tur chi a ni lem lo. Tin, chumi piah lamah vawiinah hian keini in Manipur avang khuan BJP kan zuk do a, kan haw em em a. Mahse, vawiinah kan unau Kuki MLA 10 te khuan chuanin BJP hi an support tlat a ni. Chu chu kan state president hnenah pawh ka bialah ngei Kuki MLA te hi i la rawn tir ngei tur a ni ti te pawhin kan inchah a. Ani pawhin e, kan la rawn intir ang, kan sawm chhuak thei em em ang a ti a, anni ngei pawh an rawn chho kan ring a ni. Engvanga BJP tlat nge an nih kan tih chuan, vawiin an thil duh leh an mamawh leh an kal chho zelna tur khu a pe theitu chu BJP an ni tlat mai a ni. Chuvang chuan vawiinah khuan chhuahsan miah lovin nghet takin an la ding zel tih khu kan hriat a ṭhain ka hria. Chung avang chuan vawiina kan inthlanna turah pawh hian MNF policy chu kan hria, ZPM policy pawh kan hria, Congress policy pawh kan hria. Vawiina keini policy pawh kan CM zahawm takin nichinah khan a lo sawi vek tawh a. Chung avang chuan a bik takin keini Mara fa tan, Maraland-a cheng te tan chuan BJP hi kan awmna ngawih ngawih tur a ni tih hi kan rilruah nei tlat ila. Kan thil mamawh leh kan political status ṭha zawk min pe theitu chu vawiina kan BJP sawrkar khu ni tih kan hriat a pawimawh hle in ka hria. Chuvang chuan zaninah hian helai rawn kal khawm te, ngun taka tute emaw an sawi mai mai, tute emaw chuti khati an tih a innghah mai lova, keimahni chhia leh ṭha hriatna hmanga he ram hi engtin nge kan tundin ve thei ang, ka vote pakhat te hianin hei hi contribution ṭha tak ka nei thei ni tih rilru pu a, BJP lo vote ṭheuh turin leh a bik takin Siaha leh Palak bialah, a bik takin keimahni district-ah phei hian chuan hawh u, vawiina kan hmathlir, kan vision, political status sang zawk kan neih theihna tur thlir ranin BJP-ah in vote hlu tak lo thlak vek turin zaninah hian kan insawmin kan inngen a ni e. Ka lawm e. pachâ lyu kaw ei. Laihsa FC Nipari, hla pha kawpa, hla yzie hnei kawpa, a pha kawpa ta maniah sa pachi ta, na hnohta alyna bie eima reih hnei atahmâ cha short speech eima nathlie awpa châ ta, biereina chyupa hnei awpa ta, Pupa N Zakhai, Advisor to CEM, vaw hlua sila, ku chapaipa ta vaw ly su. Pu Chairman, ei cha la kaw, ma Chairman nata, atanoh la, Aizawl tlâh ta la vaw tlôpa ex-minister, Doctor Kaireichhua nata a team no zy, ama CEM za si kawpa, N Laikaw, District BJP President nata, atanoh eima devotion ei vaw hmâ theituhpa, Reverend Bibeilua nata, atanoh he reception daihti chei ta liata, zawpi a vaw pua khana nata, eima bie nathlie tuh zy tu nata, alyna bie reih hmeiseih, ka kho ba sawm ba ra, o ba, vaw pua ba ra pei ta kaw na, short speech ma sa sala ta na la, a thapi rei rei ha, ei vaw bie kaw ha. Mara khiahpi chaipa tlai lei rei ra, bie reih thei ei do he. Ei vaw palai kaw. Atanoh za, ma ha ha vaw ru ku ra. Eima no ta no chi chi cha to chi ki to rei lei ra vaw lai ha vaw ha ra. Keima sala vaw thei vian pa no kha sa. Committee za vaw hnei pi ra. Zara pa vaw ba pi ra. Vaw khai ma vaw tei ma ra, a vaw ru tu kaw pi ra. Cha bai lai ra, keima sala he. Pala bia la ra, candidate na mei se no sala pi za he. Khati ka sa ma ha la, pa na na. Cha za ra ta na, pa lo ru ba cha phi pa ra. E si ru pa na na ra. Ta na he ex-minister Doctor K Bichhua cha sin sa. E na la na, a ki ya he, na ko ya sa na ra. Ano, na chô ra, palôhru hmeiseih ra, ano bie na ra, kha kei na sa chaipa, ei vaw hla pa cha. Atanoh la daihti chei ta ma cha sala, he tlai lia ma hmô cha he vaw mo ra, ei palôh a vaw lei kaw. Mara ra, ei Mara, eima khihpi ta eima hnei za, châ za. Politics lia ha palôhru za vaw hmâ ta za na ra. Palôhru va, mo thli za ta ha vaw tla ta, thei ta la politics ha vaw na ta. He, atanoh rai ma hmô su za na ra, khi tla la za khi kaw mo na ra, he la, ei cha vi la cha za ki sai na ra. Kô 19 lia ra, eima nô paw no, he tin tla lia ra vaw hra no za ra. Atanoh ra na man ke cha ri na, man cha ri tu na va. Thei tia za thalôh kaw va na ra, a bai kaw ra, a bai kaw ra, khi sa. Cha ri palôh ra, atanoh he, he ra lai kaw ra. Eima pahra thei na za, eima cha ri khi thei na za ra, ama palôhru tha ra vaw hmâ ra. Ama than za vaw hmâ ra. Atanoh he, riethei hluhpi za vaw tao ra. Pachhi paran za vaw tao ra. Ei palôhru ra le, ei khazia ni cha ma, ma committee ha vai. Atanoh ra tao ma ti si kau si le vaw hnei na za ra ta va. Ra za, ei palôhru ra za vaw khi ra. Palôh lia chi kaw ra hnei, ei palôh. Cha va ri ta ra atanoh, he tlai lia pha kaw lia ra. Siaha Bazar, Bazar Square ta la va. Mara chi phan tha ti rei ra. Eima laiseihna za politics lia ra atanoh he ma. Kô si lai la ma na ne ma si na za. He su he. Pathla ta ma vaw cha he lia bi. Tha ra. Vaw ri ta cha. Cha su atanoh he na ma kei so ra pahra thei pi ra. Kei chi li che su na atanoh he. Ama tha ti za rei ra atanoh he su lia ra. Mara chi phan tha ti za. Eima politics za pathla thei la ha ra. Ei do he. A ro la. Ei ta kai ta. Za chin za pali pali za. Daihti. Vaw khô ra sa la. Ama hnoh ra. Ei hla mi si le. A cha. Atanoh he sei ta. Daihti hnei va ra. Mara he. Politics ra thô dang lia ra. Eima nô na paw za kha ra. Chi tu mia to no za ra. Mania vaw chi le ma. Atanoh te he. Eima vaw to va cha. Cha ra sa ra li ko lia ha ra. Politics ra thô dang lia ra. A chi ga lu pi za. Vaw pi pi ra. He ngia rei si la. Mizo Union kha Mara chi pa na pie cha council eima hnei va, a kha rei rei va. A da tha da va, am cha kue. A ba cha rei si la na he. Cha hawh ta ma la. Eima thei dia khi zo nia na la, eima politics ki ha. Ngam ma be na la, ya sa la. Eima nô paw mia tua mo za ta na he, mi ning lai za ma nia te la. Thei tlia, cha thei mo za. Atanoh he cha ri palôh na na la, eima District Council he, ta tao tu Mara tlô khu nei pi la. A lai viau na, eima sa la bu e, eima pho ra bu e te la, ko sa te la. Atanoh he, mi ni na lai viau ma, Sixth Schedule Amendment, direct funding, eima ta he. Ko sa tho nei si ka la, policy te la, amo, pho ra ma cha. Atanoh la the ka za, a ta khu ve. Palôh li la ra chi. Cha za. Atanoh la, bi mia rei vaw rei va. He tla la lia la, Mara chin vaw ta di vaw rei tu no za la. Mi am pa rui va. Eima District Council bi rei na kong soi pa mo. A vaw pa he. Atanoh la ma cha ra sa la vaw cha ba. Eima council la ma nia tlô phu ve. A lai mia va sa va pe, cha pathum pathum rei za, eima si tu mia to no za ra, ko sa tho, si lia kha ra, mia va pathum to cha. A pa sa na ri la ma si la. Cha ra ta na he, mo ra ne ra ta na ruling party a cha na he. He council, pabal sa na ra palai pasei sa na ra ta na he. Bini na lai via va pi ra ta na he. Eima cha ta ho si ra, a to no mi kha lai na, eima he. Kha rai rai le ra cho pa ra ta na he. Pasi sa tho le za. Ama control ne ra pa sa za. Ei lu pi District Council he, patu pakhi a chua ra, ta la he. Inquiry Commission te ko tuang ra, SCB te ko tuang ra, ta la he. He council he ri the ngai tan chong ra, ra si the tu va sa, palôh pasa ngai ta ra, Mara zawpi palôh sa ra, a vo sa ta ra, pa chim cha ta he, ri ko. Cha Mara political party le chura, policy da wan thei la. A da wei na policy cha la le la. Mara zawpi za le pa na pasia la tu ko. A ta na la te ko na tu no ro re la. India la te Congress ira vo cha ra. Mara nia vo cha ra. A ta na ma tu no za ra, pa cha ra. BJP party ta BJP sawrkar ma patu. A ta BJP party he minority chi cha no no za ko pacha tu va na la. Am pha na ra hia chua va na la. A hia ai va cha. Em la ni ko. Cha party le bia mu za su lo su he. Em to kha. A ta na la mo mo su lo na la. Em hia mo pha ko. BJP party Siaha na la, Siaha district le, ko ro ma do ma ve. Nam na ve lo do ko vo. Congress party ko so tho. Si tu nan men vo ya kha. BJP sa ko chu ru ko sari thi thi na pha. A ta na le, kha bill kha a ya kha. Rajya Sabha le sa na ko ro le cha ki la. February thla pa le a ya kha. A tia ko na tu po ka re ka. Eima châ ra pha tu nei ma ra, pending o re ma tu ba, biri tu tu ska, Delhi class ko. Ke Congress party to ba, a la ni biri re tu re. Châ sa ra Delhi ta me to za, a la ni biri chi, chi vo châ a le ra. Keima châ ra pha tu nei ma ra. MDC President za na ra pu sa ni chief za kra. Kharai châ sa ra. Pa pu sa. He la mi pending jan vo. Em vo tu pa thi ko ne. Na la a si ko. Mara ba tha cha lu chu pi tha a. A te. A cha. Pha le pi kha. India ra le party lai cha na minister no za. Palôh ru lia ra a bei kha za na biri thla. A ta na te ra pending la kha. Mal pathi o ra mia pasai. Na la to ro. Sa sa ta na he. Eima ha nga he he. A cha ta ha. E re kha. Cha va ra National Party he. Ka mia pachâ ra, a bai tla châ ra ta na he. Ama sawchâ ra miapa ra, paw nô nata paw ra saw kaw ma châ haw ra, thi cha nô nô kaw zy pachâ ra, ama pahno zy tao ra, ama palai si sala ma ta he. Atanoh hyutuhpa chi ngaitapa, he Siaha district liata, nama hyutuhna hnei no chô ra, a pa ra, tanoh he ma pa châ, atanoh he. Nai bo liata pa, Abei nai bo liata pa thui lo sala. Zawpi hluhna, BJP zawpi hluhna nathlietuh zy, ei châ na ngai teh. Nai bo liata cha ma lo, kho. Avâ ro, pachaki chô kha ki zo pa ni la chô cha. Avâ ro, charia dun nan si hi, em policy za, ta ram si no hi, ta ra. Phi a thui ni pia sa, thlalôh a ma si ta. He he ra, atakô ra MLA, em ko thei na ra, vaw pathla, tari na sari na na ma ya vaw pathla, he, a chai ko re pathla. Ta ra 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 chi da. Eima ex-minister, MLA candidate, Aizawl a tawh ra vaw tlôpa. He, liata vaw tlô cha ta na, election commission ra vaw ra election vaw phuahpa. A daihti ti ko za, a vaw pachâpa ko mo. He mo cha la, ei pha bia na ma, a châ ra ma. Ei bia na ko ko hi ko sa la. Cha hawh ta na he, National Party cha, ama râh liata kha cha, mania sa ta. Ama kha na hawh ra ta na he, eima district council za ma ra, ra za cha tlô cha pa. Ei pahno châ lei lei ra, eima dona châ lei lei ra ta na he. Pavâ ta lo pasa ra, mia pasa ra. Kha liata o dei ta he. Mia ma tei kha na châ ta he. Mara zawpi za ra, ei pahno châ. Ta. Cha za mo si chi ni la, pahno tu ha. Eima hnei chi chô mia la tha ba ta. Party na chi cha tu za châ ta he. Mara zawpi ma tho i su. Bible liata, Abei David thâtih kei na thei sa ko. A riethei ngaitapa, he chô, pino a tho ta sa kha thei kha. A khichhai vaw tlô ra. Ano mi ta kua na viachao tho pa zai la ra. A riethei ngaitapa, a viachao kha, a viasa hawh ra ma kha, kei thei ma vaw, ta ra. Bible pahno za la ma châ za la pahno ko ni viasa. Cha za la ta na he, Mara liata, atanoh la sawhkhâ, Mara râh mia mo ho ta ta la, Mara za mia tao ta cha. Khazia. Tia ba kha pahno, six no ne ne chu kha. State no Nagaland no za, sorry, Tripura no za, Meghalaya no za, Assam no za. Ama state sawhkhâ kha la ri ko mai no te da. A lo ngai ta ra. Chi cha no no za, ama lai si na ra. Biri le bia za ni thi na ra. State sawhkhâ la ri ko mai ne. Keima dei kua za. MNF sawhkhâ kha za ko la ra. Ri ko mai no ba te ra. Cha ra sa la no. A za dua ra a ri ze, a do ta ka. He ta ra liata ta na he. BJP worker na ra, ma tu no so lo, a mo pa tho ra, e na ro kha. Lo te ke so mo ra. Sa kha. A sa ra na ra. District Council ra project lai che ni ba. Chakhei na ra sia si la kha. Lakh sa pali na ra lakh sa ski ne kha. Ko ro dai ma project em mo the. Sa ra sa ra. Mara sawhkhâ sa kha chiki, sa na lei chari la ko. Pai cha na pai ta lia kha. Kha project kha ko po ra. Congress ministry vaw tla ra. MNF sawhkhâ a vaw bei ra. Eima la ngai ta, kei siri cha no CM cha le ki cha la, e ria la mo zo na ra, tho. A zo la mo to sa vo. He project a lai ngai ta ra, kha cha kha ma ra cha sa. Contractor pa kha pa ria sa pi ra. A ro ni la ra lu va na ri thi ni a mo zo ra, ka ma zo ho va. Retaining wall zy hawhpa, to wi ra. Ta pi ma la ta. Em vaw, bo za em vaw la ra. TV lia kha ma si ra, session lia kha. Pu va gu lia chu la ta bia tu em le kha. Em cha cha la, session lia to kha. A pa lo pa sa le ta. Hearing na to. Viasa na za chu ko phone le la ko za cha ta. Kei tao zi he. Mara râh lia sia sin cha kei la to project lai ngai ta la, lakh sa pali na ra. Zawbawh Leima he, ama pahriasa nei vei zy ta, he project ama hiana he, ama hiana he, phusa phu ngaita na, a tah kha. Chief Minister Pu Zoramthanga, he phusa lu la, ama la he the. Ka ru la pi la kha, no. Eima hnei chi zy ma, la mia chô la ma. Politician la râh chi ti tu ta, Chief Minister kha tu he. Mara zawpi la pazi tla, a châ ta la ma. Nama tu no zane la dai la ta. A ri se dai la ta he, a dai bo ta, he chi pha. A lai si na na chô na ta la. Zawpi development na to po za ko ti na ta. Tha ra ma ti va kha. Ma khata za khata la, chô pa chô ra na. Ri thei la mia chô tho la, za khata la chô chô la, la be la chô pa chô ra na. Mara na ri thei ngaita na, ka sin ri thei ngaita la, no po no za ram za ri pa puat kha. Atanoh he, ama la sy lu la. Eima lo ta, te ka sa le la. A, papu. Eima ru na kha cha mia pi la pha le ta. Khazia nama ru le ta. A ri si kong to la, lak so pa mo ta. Ei cha pi e. Bi la wa to the, wa to ta le cha pi ta. Keima na ria la na pu ra mo zo la. Ei tho nu su. Ta ka so du bi la the ma le pi ta. A ta cha pa ha i na. He he Mara zawpi la ko pa na ro. Na. Zi ta cha cha le ma. Na. Re le ta lo na na. He state sorkar a cha. Ta to du ta. Re le ta a lan cha ni ta. Sa cha la ho ni ta cha cha. Keima ni ko la. National Party BJP na ra ta na he. A chi du no zo ni ko la. Mara ra po za ko po thi na na. Thei tia cha thei no za ri thei no za, o lai via via ram ko to thei na. Thei tia no za. Cha cha e pa ta tia ra ta na he. Lu tai ba tai ka ra, ri tha e ka ra. Ta na he ba du no za he. Ama si nga hai ta he. Mara zawpi na sia ki, zawpi za mia na pa na va, a pa ko ra pa na. Ta na za, election ma la ta ko cha ni na. Tia ko kha, a mo phua ko. Na pa na. Cha va ra. Pala bia la kha za, a ri khu li va ra. Siaha bia. Eima ex-minister he. Ri thai tla, a cha ko. Ko pali minister a cha chu ra. MOS cha. A phin zo tua ma ta. A portfolio, tribal ministry, ka la le zo to la, tu sa e li va. A le pa thai va chu cha, India sorkar tu thai va chu cha, ta la za. Department, kha lia ni la la a li mo. Na, a la cha ko chu ta chu la, a la pi re. A ta la za party mo khu lia va o pi ga. MLA lia la le so ko la, ko to la tha tha re chi bai ta. Ka za ya chi na ko police so la Siaha ki pi na, Siaha district ya. Rai tha, ma ni ya ba. Sa ra sa ra, rai hia, pa thu, a chua na ra, a mo ke mo cha ka na ra. A mo tai pa chi su. Ta la he mia ko pa lu mi na. Thu ruam ba tu ruam sa. Mara ma cha ka ta la he. He ra, a mi ni ta cha ra cha sa. Pa lu ra ta la he. Ni ra zo pi zo pa na ba pi mo ta. Lo la ko si na. Ko ba bi tho ro cho kha. Mara na cha. Ama ni ri chi le, MLA ministry, to, cho sa pa kham pe mo ri chi le, pa kha, a ki le sa ta. Ko na si ma le. Ama cho to cho le. Mara ba. Mara la, re ba lu tu ma. Ama kam si le to da za. Dai ti, to lo si le ra. Council, a vaw tu pathi ta za, a lu tu. Cha sa tho za na le. Eima zawpi no na pa na ba ko. Minister pa na, Mara la, bar. Eima sia cha, sia si cha the na tho. Council MDP la, mania chu la. Ta. Mania pa ni su pa. Ama ra ke the ni to. Cha va la. A to sa sa va le. Election he, November na sari la vote pathao cha, a vote lo po mai da. He bia lia la, Doctor K. Beichhua, ex-minister, BJP rakha lai ta la, ticket vaw pie la. Atanoh he cha la program cha cha, eima lona, atanoh eima lona hawh la vaw pathla bie he la, a lona pha viapa ta ru viapa kha cha, mo ra, eima zy ta eima chhuah cha sa la ta la. A rai hia cha ba la to he, Mara râh cha la, a lu tu. Atanoh he atai ba ni se. Cha atanoh he party na ma tu no cha na mei sing la kai tan ni pi la. India sorkar, BJP sorkar, ko ko cha kai ta la. Atanoh he election vaw hnei pi la. Mara zawpi la. Pu Doctor K. Beichhua he, he bia cha la, MLA cha la, na. Eima patlâh he la, eima ngia tu ha, na. Eima peimawh tu ha, na. Kô 4 chhôh la, MoS ka tu rai ka thei cha cha la. Na mei sing lai ko ne. MoS na la pha viapa, ministry lia la. A ngia thei to he, eima pawng na cha. Cha va la Mara zawpi la, na he. Doctor K. Beichhua ex-minister, BJP candidate he. MDC Council kholai sina na, biring lai va ni na na, na he. He Siaha district, hmasiana na, ma na va. A pachhuah pano tu va na, ta na he. Chô ta tu cha la. Eima vote aw, na kha thei aw he. Eima ya ai ta. BJP zawpi ni cha ke. Siaha ma pi. Party na ro cha dua chô ta na he. Cha rua na ta na he. E cha hoi, cha ra hoi. Pupa N. Zakhai, Advisor to CEM, bie pha kawpa, thatlô kawpa, khâpa kawpa ta maniah reih pachi ta, nahnoh ta alyna eima reih hmeiseih. Atahmâ cha, Siaha khihpi liata, Siaha khihpi ei kha cha eima tah vei khiahta cha, Siaha sawzy eima palôh tlâ thei vei. Siaha khihpi tahpa hla sa awpa ta, Pupa A. Chhuahlai, eima vaw hro, ano ly nawpa ta, ku vaw cha pai sila. lei. Hlâ pha kawpa maniah sa pachâ ta, na hmô ta, alyna bie eima reih hmeiseih, Pupa Dr. K. Beichhua welcoming and induction program a hlao awpa ta, a vypa zydua zawpizy na hmô ta, alyna bie ei reih pi ta, he program liata taopa, nano nanopa, piepa na zy, atanoh nama taopa zydua nama vaw papie khai thei vâta, nama zydua hmô ta, alyna bie eima reih hmeiseih, he program pachâ awpa ta, closing prayer maniah theipa awpa ta, machâ Sichârnei, Deputy Chairman, MADC, atahmâ ei vaw hro tua aw. Zawpi eima zydua ta a vaw bie sila. Thlahchhâpa, eima Paw vârâh liata chanô chai kaw maniah châ tahpa, Mara chi nata phei zawsapa thlahpa liata nei vâ hnia liata, vei vei ta, a nai ta liata liata, phi ta tlô bai ta ma aw nei ta, na kaw pachâna vâta missionary no zy hmô ta, sapa thlahpa liata maniah pachâpa chata, duhmei pha ngâsâpa, sapa liata ryureina ei hrapa zy, thlahpa liata ryureina ei hrapa pha ngâsâpa zy, nama ta nie tao chata, he Marapa zawpi ta, Marapa râh zy kaw pachâ ta, ama châta mei pha nie tao haw zy liata vâ he châ lâ ngâsâ pi ta Beipa Zisu Krista moh ta, a lâ bie eima châ ha. A bie chanô chai cha na kaw pachâna vâ rai he pazao awpa ta, râhnu papa hluhpi zy nama ta nie tao chata, thata zâ ta thina zy liata hmâpa ta, ama thatlô zy liata hmâpa ta, vaw chakao ei ta, he râh he vaw pie khei ta, ano liana he, he Marapa duhmei pha vâ liata ma kaw du thina ta, thata zâ hmâ ta palôhru hmâ ta thina zy liata vaw pu, a vaw pu taotuhpa zy pha hluhpi zy, khizaw maniah khu pai ta, ama hro liata maniah vaw pahlao thei khao lei vei ta, ama raihsapa zy he pazao awpa ta, nama ta râh thatuhpa phapa zy, Marapa râh kaw pachâtuhpa phapa zy, nie tao rai lâ ngâsâ ta pazao hmô thei ta pha sâ he, a lâ ngâsâ pi ta, a runa ta pi ta, ama hei ta lâ bie châ la châ nei he, za raihsapa he awpa ta, ano chhao he, ex-MLA Dr. K. Beichhua ta, a rei lâ no zy, meipa no zy, Aizawl sila hluhpi tao ta, kaw pie ta, a daihti ta liata nama ta kaw tlei khei ta, he Saihaw khihpi chhôh liata, a rei lâpa, Marapa kaw pachâtuhpa, Marapa râh kaw pachâtuhpa zy ta program pha ngâsâ zy vaw tao pi ta, he su liata program zy chhao pha ngâsâ ta hmâ he thei pi ta, zy ta vâ chhao ta na mei sari thai pi ta, na hnei ta lâ bie châ la châ nei he. A bie chanô chai nama ta kaw nie pachâ chata, Marapa râh ta chhôh liata pahrâ no zy châ ta lâpi zy nie tao zy chata, ama pie no ta zy, ama hria no ta zy, sadu thie no ta zy, nama ta rao nie rao tao chata, pahei khai thai tao pi. Nama khei lei zy ta rai vaw hria no zy, he râh ta kei vaw chakâ pi zy thei ngia chi ta nie ngia thai la. He tao ta kaw pie la lâ ma no liata, he Marapa râh nata a chhôh liata pahrâ zawpi zy liata, phukhina vâ, mei pha vei vâ, nata lâpi pha vei vâ, khizaw chi hrei phei hrei zy liata, aw ta, tlô bai ama châ pathie liana ta, lu zy ama châ la ma hei theina vâ, nata la ma phi la ma chi hei theina ta, mei patei patei ta, spa kaw thie la plie zy chhao ta, palôhru ngâsâ ta, phi ta ki chakâ ta, rai zy phei la ma thei aw ta nama ta, na pi pha tei ta kha châ nen zy aw ta, mei ka lia thlâh aw châ. Ama program zy nie pathao khei chata, châ zy pha ngâsâ ta, nie tlei khei hawpa châ lâ ngâsâ pi ta tao ta, program vaw pachâ châ aw. Ama tao ma ta na vâ, nata ma phi paw na vâ, ma aw zy zy liata liata, nama khei zy, a hlao khei ta, a nei khei ta, he râh ta a chhôh liata pahrâ no zy, lâpi zy nie tao rai lâ ma hei bie aw, na ku liata ama châ aw sa kha. Cha zy ta cha Beipa Zisu Krista moh ta nama châ ha.